Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Taoh bo mol wo bari khe ye India bai Pakistan ni kchar wo khaukchuilai ye, kau banglai ye tongmo nrao joto no sipai khna. Abo khe brekhe hing khe, lai thanngnai 22 April 2025 ba nougkha sal kholpheh noima bo tal ni, bo April tal ni. Abo ni sal wo bangma tourist rao no Pahalgam hingnaima zaga wo, abo khe Kashmir wo se. Khe aboro wo thanng ye berai nai tourist rao no brouh kholpheh douh joma wo kauthaih ye hoih yagmo. Khe abo ni baoh panda wo tini lasing ye pho taoh wo aboro kau banglaimo ba tunglaimo thaohmai ya kho khe ong ye tong ou. Khe taoh wo keha nrao no siri ni mchumo khe bo se. Bo je 22 April wo blung brouh rao tourist rao no kauthaih paihmo ni ching yo khe abo khupor bari khe ksaih ye thanng ha, chini haktor manang wo ksaih ha, khe pah ha world manang wo se ksaih ye thanng ha. Khe abo dei khe ksaih paimo ni yakgu khe taoh wo khe chini India ni ching yo pho gbangma chini Prime Minister hing di, akhe tre tre chini India pho no gingsa ye brao ni Pakistan bai India krunglaimo toima keha tong ou, abo toima khe Indus River hing yag ou, akhe abo no Sindhu River hing pho si yag ou, Sindhu toima hing ye pho. Khe abo toima khe India ni ching hingkhlainang ye Pakistan no souhri ye krungmo ma toi se. Akhe abo dei yo chini India pho no abo je toi hingkhlaimaimo lama no mthaoh ye hoih mi taoh wo khe Indus River no toi mthaoh ye Pakistan no thanngkhlaimai ya khe khe ye hoihmo ni baoh panda wo khe Indus River Treaty no stop khe ye ri ha. Hing khe abo dei khe khemo ni baoh panda wo khe taoh wo Pakistan no tongnai rao bari khaukchima klái ye tong ha, toi kroimo ni baoh panda wo, akhe brao ni thing yo toi souhmai yamo ni baoh panda wo khe ye abo dei khe khaukchui ye keha Pakistan ni former foreign minister, Pakistan ni former foreign minister bini mung khe Bilawal Bhutto se hing yag ou. Abo Bilawal Bhutto hing yagnaiha bung bari khe gingsa ye reaction ri ha India ni sahka wo. Khe bung khe tma hing ye saphi ye tong hing khe, Indus River ni toi phiouh ya ha sing khe brao ni thui hiol nai hing ye sa ye tong ou, abo dei khe ye. Khe nrao taoh wo video clip pho no sisa nai ye nai di, bung tma hing ye sa ye tong. Bharat को कहना चाहूंगा कि सिंधु हमारा है और सिंधु हमारा रहेगा। या इस दरिया से हमारा पानी बहेगा या उनका खून बहेगा। Khe nrao srai srai khnamai khna video clip wo tma hing ye sa ye tong, Pakistan ni former foreign minister Bilawal Bhutto hing yagnaiha bung samo dei ha sing khe, Indus toima ni toi hiol ya ong ha sing khe, brao ni thui hiol nai hing ye sa ye tong ou India rao no. Khe abo ni baoh panda wo boro wo chung choungthai klái ou. Bodei khe onglai ye tong ha sing khe, buskang wo chung chang chang khe le pailai mai nai ya ba hamlai mai nai ya hing ye jepho ron rao onglai yag naima wo se kathaoh ye thanng wanou hing ye chung boro wo choungsao mai ou. Khe bodei khe ye taoh wo toima phiouh ya ong ye, toi phiouh ya ong ye, betha khe brao pho no khaukchui ye tong mi, Pakistan pho no tre gingsa ye tong ha. Khe bodei khe ye no taoh wo jora wo khe ong ye tong ou. Pakistan bai India ni kchar wo toi phiouh yamo no gingsa ye, aro ni bo Bilawal Bhutto hing yagnaiha bo khe former foreign minister ma thaoh ya, bung khe Pakistan ni People's Party ni pho keha chairman se bo bung khe. Khe taoh wo bo bung se bodei khe sa ye tong ou, Indus toima no phiouh ya ha sing khe thui hiol lai nai hing ye sa ye tong ou. Khe tini ni baoh panda wo le basuh jora wo no chung kathaoh laigra na, tei buskang wo nailai na video kta wo. Khe nrao joto video no raisa mo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.